Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. Oh, amen, bazalwane. Thandazo wami. Ngiyacela manje mina usonzele ngaphambili. Ugijime ngaphambili manje mina usithandazo. Thandazo wami. Siyabonga uNkulunkulu onemandla, siyabonga simakathe, siyabonga thwala lemfihlakalo umuhle Nkosi. Nasekuseni baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, wena wedwa Nkosi tibongo tikufanele, wena wedwa baba elidumo lukufanele, akekho babe lesingaletha babe tibongo kuye ngaphandle kwakho babe. Nasekuseni uNkulunkulu wethu kuna inkonzo lenhle nakangaka lengayiba bengemandla emuntu babe wethu lo ingcwele lengayinanga ekuqonza kwemuntu, kodwa Nkosi kungenxa yemusa wakho babe wethu lo ingcwele eksene egameni lika Jesu siyakhothama phambi kwakho Nkosi, siyaphinze siyatehlisa sithi uNkulunkulu wethu uqhubeka ulawule uNkulunkulu wethu lo ingcwele babe wethu lona amandla sitehlisela kuwe. Yala Nkosi namuhla qhubeka Nkosi ukhulume kahle, ngoba ukukhuluma kwakho babe ngiko lokunemandla babe wethu lo ingcwele nalokuqonzisako nalokwehlula imisipha, kuhlula ingqondo, kuhlula inhlitiyo, kuhlula konke babe wethu lo muhle nakangaka. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siphakamisela imvumiso ngako konke, sinikele inkonzo yonke esandleni sakho, sithi busa Nkosi wena wedwa, wendele kukhadimula kwakho Kristu Jesu, in Jesus mighty name, amen.